Naraye takbir. 2017 সালের 25 আগস্ট মিয়ানমারের সেনাবাহিনীর নির্যাতন আর গণহত্যার মুখে প্রাণে বাঁচতে লাখো রোহিঙ্গা আশ্রয় নেয় বাংলাদেশে। কেটে গেছে 8 বছর, আজও একজন রোহিঙ্গাও নিজ ভূমিতে ফিরতে পারেনি। রাখাইন রাজ্যের নিয়ন্ত্রণ এখন আরাকান আর্মির হাতে, যা প্রত্যাবাসনের পথকে আরও জটিল করেছে। রোহিঙ্গারা জানিয়েছেন, দেশের কথা সারাক্ষণ মনে পড়ে, কিন্তু ফিরতে পারি না। ন্যায্য অধিকার পেলে নিজের মাটিতে ফিরব। তারা আরও বলেন, আরাকান আর্মি তাদের সন্তানদের জোর করে যুদ্ধে নিতে চায়, প্রতিটি পরিবারের কাছে টাকা দাবি করছে, তাই পালিয়ে এসেছে। তবে নিরাপত্তা ও অধিকার নিশ্চিত হলে ফিরতে চাই। প্রত্যাবাসনের অনিশ্চয়তার মধ্যে আন্তর্জাতিক মহলে রোহিঙ্গা ইস্যু আলোচনায় রেখেছেন বাংলাদেশের অন্তর্বর্তীকালীন সরকারের প্রধান উপদেষ্টা ডাক্তার মোহাম্মদ ইউনূস। তার বক্তব্যের আশায় আলো দেখছেন রোহিঙ্গারা। Many difficulties when we were fleeing from Myanmar to Bangladesh. At that time, we were weak, and also we didn't get any food to survive in the world. And also, many elderly people didn't get food to eat to save their life. We are in very sad life. We are not seeking the sedentary life in the refugee life. And also, we are not feeling any happy. We are always feeling the saddest. Yes, we are hoping to, we are anticipating to meet with Doctor Yunus. And also, he gave one anticipate to us. Within 1 year, he will repatriate to us to the Myanmar. And also, Añárar hók loi añárar Arkan decót añára zaito sai. Añárar Arkan decót añára zaito sai, añárar zaga zomin añára faito sai. Añárar maa boindore zulum goijjé de añára bisar sai. Haçi félaiye, mari félaiye, tuwai no fa haçi félaiye de. Ten tummai félaiye, zora di félaiye. Ar guli mariyóre maa boindore zulum goijjé. Añárar Arkanor maze añárar Rohingyar ziba genocide goijjé, ottacár goijjé, rape goijjé, haitte maitte gura gura masum fuaindore, maa boinaindore, ar dase gór tor fura di félaiye. Beci aijja 25 Ogostor din ibar maze añára yián dase bordac gorí no fari, aijja añára yiánor maze zahar gorí de. Din ibar beci monot tulle ziba añárar maa boinaindor rasta rasta mout óiye, honikka lac tuwai no fa, endilla dase bura buri góror maze fura di félaiye, gura gura fuain suain mone mela maijje. Endilla baicá beci maa baf ókkol ehón maa giya fuain sára itin hana hani bot dóre din ibar endilla yad uçí aijja añára din ibar falon goijjí. Allah e falon gora bai din añárar decór, nizor decór yad dani uçíbolla, nizor zulum ar kene duniyai endilla ekkán zulum añárar zen Rohingyare goijjé, endilla duniyar maze hono koume zulum no háfan, endilla ekkán genocide no háfan, endilla ekkán añárar tamanna arzu yián. Duniyattú endilla ekkán añárar Rohingyare ze genocide 25 Ogostor maze goijjé, añára saidde añárar nirafot, añárar dase, añárar decán añára sai, añárar Arkan añára sai, añárar decán añárattú eçé honodin aijja añc ani de no óiye, kúci no óiye, kúci no lage eçé. Nizor decór maze terfalar tole ar hotodin táikkum gura gura masum fuain inor hoçé fisra felan, hono mumkin zindigi hoçé fonna, hoçé sehet. Aijja dase tura mura eçé UN ottú, Al Fasal WFP ttu zedde hín loi hono boitta foran baser de. Zattú ziyán mone hoó yián hái no farer, zattú ziyán mone hoó yián fini no farer. Endilla hono hár fator maze, hár giyar maze zaire añára perecanir maze, ocantir maze así. Alhamdulillah, duniyai zeddúr dure duror maze cúkuriya, kintu uggwá insanor zindigi hoó de yián endilla no. Endilla óile 25 Ogos añárar genocide or din. Aijjar din añára falon goijjí de. Añárar maa boinore nirjaton goijjé de, rape goijjé de, añárar fura fuaindore oinot fura diyé de, iín bekkínor zedún dhoilla bodhoilla zulum askar ókkol añárare goijjé, iínor bisargán añára sára duniyattú sai. এক রোহিঙ্গা যুবক বলেন, ডাক্তার ইউনূস বলেছেন আমাদের অধিকার নিশ্চিত করতে হবে। তার কথায় আমরা খুশি হয়েছি। সত্যিই যদি অধিকার মেলে, আমরা দেশে ফিরতে চাই। রোহিঙ্গা নেতা দিল মোহাম্মদ বলেন, রোহিঙ্গাদের নিয়ে আমরা সুন্দরভাবে দেশে ফিরতে চাই। আমাদের আরও কিছু রোহিঙ্গাদের বিভিন্ন দেশে জেল হাজতে বন্দি করে রেখেছেন, তাদের মুক্তি চাই। Israel loi Palestine loi ze mamalagan goijjé, ze mamalagan óiye, yiánor ekka duniyar añárar zatisongho só cúru gorí duniyar maze zedún lidar ól asé, bekkúne ekka yiánor maze góliyóre mamalagan sorasori toratori asé, yiánor ekka nifai di faille behétor óibo bái. Yiánor ekka tarár mamalagan fozzar tán fúrai di faille bála óibo buli añára dase ki gorír, acá gorír, fúrai dibolla añárar torfóttu yián dase arzu gorír bái. Arekkán óilde añára Ruáingga bái beci India ziyólot, Malaysia ziyólot, oinno oinno ziyólot beca beci mozlum, in genocide háiye de hodún koum añára. Ziyólor maze beci hostot asé. Ruáingga gún añára e zagar maze abar añára ki sai? Ferot sai. Ahmad Yunus sáb óite zedún asé, bekkúnore añárar torfóttu cúkuriya bái, dóinnobad. Yar baade añára aziya beci añára Rohingyar ekkán boro ocántir din. Añárare main genocide goijjé de, genocide háiye de ekkán din aziya. Toi ibá óilde 25 August 17-or genocide, aziyar din ibá. Yar baade 2023, 24, 25-or mazé yó terrorist dase Mog, ei ókkole dase Rohingyare beci zulum goijjé. Inore dase aziya beci ocántir dinor mazé añára inore só beci duniyare zanaito sair. Toi añárar main zanar, añárar main hotá óilde, añára hodún genocide háiye de koum. Añára hodún mozlum Rohingya, musolman. Aziya 8 bosór ór añára genocide háiye de deci. Yiánot aiccí de aziya 8 bosór ór. Añára duniyaidarir yó beca beci bisar ól dilam, duniyai yó zeddúr fare eddúr mehénnot gorér. Toi aziya añára mutta notun noiya gorí óre añára uán hoitó sair. Añára genocide háiye de din, e din ibár mazé añárar genocide-or bisar. Genocide-or bisar duniyait asé de. 8 বছর পেরিয়ে গেলেও রোহিঙ্গাদের ফেরার স্বপ্ন এখনও অধরা। তারা বলছে, ন্যায্য অধিকার নিশ্চিত হলে একদিন ফিরবই নিজেদের ভূমিতে। উপদেষ্টা ডাক্তার ইউনূস বলেন, Distinguished representatives of the governments, UN agencies and international organizations, excellencies, friends from the media, my dear Rohingya brothers and sisters, and ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. I am happy to speak at this very important stakeholders dialogue in Cox's Bazar today. I would like to thank all of you for your presence and participation, active participation in this very important dialogue. I come here at a very important moment in our political history. One year back, we have gone through a killing spree and followed by student uprising, student-led uprising to free the country from the fascist regime. Now we are ready for another transition in our political history. We have announced the time for election. Report, Salauddin, NAN TV, Ukhia, Cox's Bazar.